coj peb sawv daws mus saib cov txiv lws Suav no na, coj mus saib thaum pib me me mus txog rau thaum txiv de tau los zoo li no na. Ntawm no yog txiv lws Suav na, cog rau ib thoob ib thoob ib thoob li no tas ces ho nqa cov hlua no tuaj dai na, nqa hlua tuaj khi li no na, khi li no kom nws nce raws txoj hlua no tuaj mus lawm saud, es thiaj li tsis vau na, ob hnub txi txi txiv thiaj li tsis qaug na. Zoo kawg na, nyuam qhuav cog tau muaj peb as thiv no na, twb tsis tau muaj ib hlis na no na, twb loj li no na. Hnub no nyuam qhuav tuaj dob tag, ua rau tsis fab na, tab sis mas tsis tau tuaj nrog lawv dob, nyob hauv tsev xwb tsis tau tuaj nrog lawv dob ces lawv dob tag mam li tuaj thaij duab thiab thaij video xwb. No yog txiv lws Suav na, cov txiv lws Suav no cog tau ib hlis no txwm nkaus rau zaum no ne, ib hlis txwm nkaus loj tas zog li na, twb pib tawg paj zom zaws, pib txi zom zaws na, pib txi thawj thawj res lawm na, tam sim no cov txiv lws Suav no loj sai tiag tiag, zoo tiag tiag, mos ntsuab xiab xwb. Twb pib txi li no na, pib tawg paj txi li no, pib txi lawm. Kav tias li ib ob hlis saum no ces pib de cov txiv lws Suav no thiab na. Ntau tiag tiag, zoo tiag tiag. Hnub no yog vas thib 23 lub 12 hlis na, tuaj de nplooj lws Suav na, txiv lws Suav tab tom txi txiv lawm. Twb muaj dej zoo yog li cov no na. Cov no pom cov txiv xwb na, cov sab pem no tseem yog nplooj ntau li. Tab tom coj mus de na, de thoob ob kab lawm, rov qab los mus qib dua tshiab tuaj. No me nyuam nplog de txog no na. Tom no los na. Pob, mws hais kuv de vas, mws hais kuv phob mas. Hais pes khuj vas. Kuv npau khauj khuj vas dai. Nua, mws hais pes khuj vas. Tam sim no yog 6 moos kheej lawm na. Ua tsis yog 16 moos kheej, tsis yog 16 moos kheej na, yog 4 moos kheej yuav tsaus ntuj lawm. Peb tuaj txiav cov nplooj txiv lws Suav no na. Tab tom pib liab zom zaws lawm na, txi ncw tiag tiag li na cov txiv lws Suav no. Loj zoo nkauj tag tas li, liab ploog. Cov no yog txiv lws Suav me na, tsis yog cov txiv lws Suav loj, tab sis mas zoo nkauj tiag tiag na. Txi ncw tshaj plaws li. Hnub no yog thib 9 lub 1 hlis 2020 na. Rov qab tuaj de txiv lws Suav, txiv lws Suav pib siav na, pib siav ces tuaj de coj mus muag. Liab vog zoo li no xwb na. Txiv lws Suav no qhov de thawj thawj lwm, lwm no xwb na. Kab tias yuav de li ob hlis peb hlis ntxiv na, no thiaj li yuav tag ne.